cómodo, muy cómodo. Se vino, se tocó, está todo bien organizado, nos sentimos cómodos. Algo rápido, pero... La verdad, excelente. Tener esta posibilidad, este espacio que nos den a las bandas para poder presentar nuestro arte, nuestro material y tener toda esta puesta en escena que realmente es fabulosa. Compartir escenario con una banda tan histórica como la Mississippi produce varias sensaciones, una especie de temor reverencial por la cuestión de la historia, porque además somos una banda que está arrancando hace poco, tenemos un año y medio, pero cuando se trata de algo que trasciende todos los planos, como es la música, como es el arte en realidad, de alguna manera uno se siente que está compartiendo escenario con un camarada, con un hermano de sangre, y eso es desde otro mundo. Creo que Castor Casco nació en parte por esos encuentros que se dan en la vida, que son una mezcla de casualidad con ganas. A veces uno, de alguna manera muy, muy soslayada, incentiva a que la casualidad deje de ser casualidad y se convierta en algo más bien tangible. Yo creo que hay mucho de eso y que después del tiempo se van soldando los lazos humanos, que creo que es lo más importante. Y de alguna forma nos llevamos muy bien porque venimos todos de palos muy distintos y queremos de alguna manera plasmar un mensaje que tiene que ver con las cosas que nos pasan a los seres humanos sin olvidarnos lo que pasa en la calle y tratar de meterles colores musicales de los distintos palos que nosotros somos. Bueno, terminamos de grabar el primer demo, tiene 5 temas y bueno, la idea es tratar de seguir viniendo a festivales así, de tocar, no pagar para tocar. Sabemos que está el tema de la ley de la música, más la movida independiente y no caer en esa de justamente tener que pagar para tocar y venir más a lugares así, si se puede. Una canción dulce, devaluación para boludos. Cierro la mansa venganza que luchó por su inferior. Que bollo provoca este rollo, mi cabeza desató. Depresiones que vienen para mutilarte, amores hechos para sofocarte. Yo no quiero un angelito médico, tal vez no pueda ofrecerte un destino que no sé ni yo. No puedo convencerte de algo que no me resultó. Machito, cobarde y boludo, ¿quién carajo los inventó? La vida vende pasajes para matarse. Uno dice comprarlos para maquillarse. Devaluación para boludos esta vez. Porque yo a veces piso fuerte y mi razón no está para volar. Mi cortina, a veces frágil, se rompió y no puedo ver más. Y no es hora de que yo encima empiece a patinar. Empiece a patinar. No voy a convencer a todos que digan la verdad. Que digan la verdad. Sácame el escudo del lado, yo quiero atravesar. Yo quiero atravesar. Sácame el escudo del lado, yo quiero atravesar. Sácame el escudo del lado. ¿Sabes por qué, Marivixa? La vida vende pasajes para matarse. Uno dice comprarlos para maquillarse. Devaluación para boludos esta vez. Porque yo a veces piso fuerte y mi razón no está para volar.
mi cortina, a veces frágil, se rompió y no puedo ver más. Y no es hora de que yo encima empiece a patinar. Empieza a patinar. No voy a convencer a todos que digan la verdad. Que digan la verdad. Sácame el escudo del lado, yo quiero atravesar. Yo quiero atravesar. Sí. Sácame el escudo del lado, yo quiero atravesar. Sácame el escudo del lado, yo quiero atravesar. Muchas gracias, loco, muchas gracias. Elegí Verazatelo. Elegí una nueva forma de.